بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьамсара бусалба вежарий, хьадоагӀаш дарсаш дар-кх вай, ялх-ворхӀ дарс дийшадар вай. Суфият зикрах лаьца бакъдар, чехка зикрах лаьца бакъдар, хьажий мурдаш деш дола зикрах лаьца бакъдар аьнна, иштта фу йоах цох Дала Ӏазза ва джалла, фу йоах цох Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, фу йоах цох Элчан асхьабаша, царна тӀехьа боагӀаш бола табиӀинаш, фу йоах цох ахӀлу суннах болча Ӏаламнаха, бух болаш дола хӀама дий из, нийса хӀама дий из, уммата барт тайна ба, Ӏаламнах башха баьнна ба, аьнна, иштта из хаттараш дувцаш хьадоагӀаш дар вай. ТӀаккха вай дуккхаза белгалдаь хаттар ма дий из, цу балха доагӀаш Къуръан аяташ хилар а, Даьла Элчан хьадисаш хилар а, صلى الله عليه وآله وسلم, асхьабаша, табиӀинаша лелабаь болх из хилар а, тайп-тайпара куцаш башха хинна дале а, дерригача уммата барт тайна хаттар дац Ӏаламнаха а, жопагахьа башха баьнна хаттар да, Ӏамал хьаеш болаш бола мурдаш Ӏамалгахьа башха баьнна хаттар да. ТӀаккха из мо долаш дола хаттара укх лаьттан букъа тӀа саго шиннех йолча цхьан тоаба инкарло е бокъо яц. Амма бакъда из мег яхараш, цар бохамаш доккхагӀа да, кӀоаргагӀа да. ХӀана аьлча Къуръан аят, пайхамара хьадиса тӀатайжа ба. Из де деза яхаш дола жопаш диъ мазхӀаба керте жопаш да. Деш хьабоагӀаш бараш укх 1400 шера дукхагӀа ба. ТӀаккха вай дӀаболабаь болаш бола болх бар, хӀара диъ мазхӀабах е хьабоагӀаш бола боккхий Ӏаламнах бий, хана воккхагӀвар иштта хьалхагӀа хьа а лоацаш, малагӀа мазхӀабах ва яхаш доацаш, иштта дӀадолалургда вай аьнна, дукхагӀа имам ШафиӀий мазхӀабах болаш бола Ӏаламнаьха къамаьлаш а, Малик мазхӀабах болча Ӏаламнаьха къамаьлаш а, имам Байхьакъечунгара хьадоладенна, имам Къушайричунгара хьадоладенна, иштта уж белгалдаьдар вай ялх-ворхӀ урока. Тахан вай белгалвергва имам ШафиӀий мазхӀабагахьа кхо Ӏаламсаг, боккхий болаш бола Ӏаламнахах дунен цӀи а хеза, царна юкъера цаӀ Мухьаммад аш-Шовбари яхаш ва. Мухьаммад бин Ахьмад аш-Шовбари аш-ШафиӀи ал-Масри ал-Азхари. ШафиӀийю заман аьнна иштта цӀи а тилла, 977 году Ӏо а ваь, 1069 году дӀахьалха дунен цӀи хеза волаш ва. Цу заман чухь цул воккхагӀа Ӏаламсаг ШафиӀий мазхӀабах Азхаре воацаш лаьтта, чӀоагӀа воккха имам ва из. Из белгалвергва вай. ШоллагӀа аш-шайх ал-Ӏаллама Абул-Ӏизз Ахьмад бин ал-Ӏаджами аш-ШафиӀи ал-Вафаи ал-Азхари. Абул-Ӏизз ал-Ӏаджами аьнна иштта гӀорваьнна ва из. Ал-факъихӀу ал-мухьаддису волаш. Ал-факъихӀ яхар е шариӀата долаш дола белха жопа да волаш. Ал-мухьаддис яхар воккха хьадисий, пайхамара къамаьлий знаток волаш, лаьтта волаш вола имам ва из. 114 году Ӏоваьв, 186 году дӀакхалхав. КхоалагӀа вай белгалвергвар Мухьаммадул-Халили яхар, воккха ал-факъихӀ волаш. Байтул-Мукъаддасе, Байтул-Мукъаддас вай кхоалагӀа долаш дола къиблат эггара бочагӀа йолаш шахьар я-кх, цу заман чухь, ше волча заман чухь Байтул-Мукъаддасе имам, муфти волаш, имам волаш лаьтта ШафиӀий мазхӀаба воккха имам ва. Из дӀакхалхав 1147 году. Иштта дӀакхалха болаш бола боккха болча Ӏаламнахах саг ва из. Цун фатаваш да, Фатавал Халилия, Мухьаммадул Халилийчо цун мутаӀалимо хьагулдаь, ши том йолаш. Цу фатавашка цо хьадийца долаш дола къамаьлаш белгалдергда вай, укх шин имама къамаьл хьадийцад цо, ший жоп хьадийцад цо. ТӀаккха цунга дӀаденна хаттар хьадувцаргда вай. Мухьаммадул Халилийга хаттар дӀалу. Цунга йоах: ووقع سؤال في مصر المحروسة في سنة 500000 صورته. Мисре, тахан Азхар йолаш йола йоккха шахьар я-кх, беркате шахьар я-кх, юххьара денз царна хьайоагӀаш йолаш йола, иман дилла хьайоагӀаш бола боккха мохк ба-кх Миср. Цига хаттар эттадар, из хаттар Ӏаламнахага дӀа а деннадар. Цу хаттара сурт хӀанз аз Ӏодешаргдар да. ما تقول السادة العلماء رحمهم الله تعالى ورضي عنهم، في رجل معترض يقول في حق السادة الخلوتية وغيرهم حين يقومون للذكر ويدورون محلقين آخذين بأيدي بعضهم بعضا إنهم يكفرون، لأنهم يرقصون ويتلاعبون بالذكر، ويكفر من يقول بجواز ذلك. فماذا يترتب على هذا الخبيث في إنكاره على هذه الطائفة الفائزة الناجية إن شاء الله تعالى، الذين يجتمعون على تلاوة القرآن العظيم وذكر الله تعالى والصلاة والسلام على نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وإخراجه لهم عن دائرة الإسلام؟ وهل لهذه الطائفة مستند من السنة المطهرة أو من أحد من السلف الصالح؟ وهل لهذه الطائفة أم لا؟ ومن جملة اعتراضه أيضا أنه قال: من يقول يا سيدي أحمد، يا بدوي أو غيره من الأولياء يكفر لأنه أشرك مع الباري، مع أن قائل هذا إنما يقوله بقول التوسل بالله عز وجل، مع اعتقاده أن الله تعالى إله واحد لا شريك له. هل اعتراضه مردود أم لا؟ وهل التوسل بالأنبياء والأولياء جائز في الحياة وبعد الممات أم لا؟ Аьнна, иштта сурт хаттар дӀаэттад цу хана Азхаре. Цу хаттара куц да, ва Ӏаламнаха фу аргдар оаш, укхаза дӀа халватият тӀарикъатах, шазилият тӀарикъатах, накъшбандият тӀарикъатах, къадирият тӀарикъатах нах ба Мисре. Уж бусалба нах ба, миска нах ба, Даьла хьоахаве хьавӀашагӀкхеташ, нашидаш еш, Къуръан деш, цу метташка хьа а гӀайтий, иштта хьайоах цо, хьа а гӀайтий, чӀуггий, го а боахаш, уда а удаш, кхувса а луш, зикар ду цар. Цу метташка хьатӀавена цхьан саго аьннадар, укх тайпара зикар дар хьарам да, е зикар дар керастал да, ер де мег аьннадар кафир ва. Цу юкъе цар кхы а назмаш ешаш хана, нашидаш ешаш хана къамаьл ду: «Ва Ахьмад Бадави, орцагӀвалахь тхона, шафаӀат делахь тхона, гӀо делахь тхона», оал цар. А пайхамарашкара, овлияашкара орц деха мегаш дий, ширк да аьннадар цу саго. Бакъ да цун къамаьл, бакъ дац цун къамаьл. АллахӀ мара кхы Даьла воацилга тийша ба ераш, Даьла дукха везаш ва ер. ЧӀоагӀа бӀеха саг ва из, цу тайпара къамаьл даьр, фу де деза цу бӀеха сага? Аьнна, иштта дӀаэттад долаш дола хаттар да ер, 1105 году Азхара. الجواب, вот цун жоп да ер, цун жоп хӀанз аз вийца волаш вола цу Байтул-Мукъаддасе муфти волаш, воккха ШафиӀий мазхӀаба имам волаш, цун жопаш довзаш долаш, Мухьаммад аль-Халилечо хьадоаладаьд. Цо йоах: قال الشيخ الإمام العلامة الفقيه المحدث أبو العز أحمد بن العجمي الشافعي الوفائي الأزهري. Цу Ӏалам саго жоп далар укх хаттара. ХӀанз аз вийца волаш вола воккха имам волаш, воккха факъихӀ волаш, воккха мухьаддис волаш, 1114-гӀча шера Ӏо а ваь, 1186-гӀча шера дӀакхалха ва из. Цо йоах: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хьалха: هذا المعترض لا يعبأ باعتراضه ولا يتابع في أقواله. Ер къамаьл даь волаш вола саг вий, цо яь йолаш йола инкарло йий, вӀалла а мах болаш инкарло яц цо яьр. ВӀалла а лоархӀаш къамаьл дац цо даьр. وإن اعتقد أن ما عليه هذه الطائفة كفر فقد باء به، وعليه أن يجدد إسلامه مع تعزيره وتنكيله لإساءة الأدب وتمويهه. Нагахьа санна зикар деш бола нах, цар леладер ширк да аьнна, из тийша вале боккъонца. Пайхамарашкара, овлияашкара орц дехаш бола нах, цар ширк даьд аьнна, из тийша вале, из мушрик ва, йоах цо. Керастал дар цо, динах вайхар из, муртад ва из. Иман дилийта деза цо, чӀоагӀа наказани енна. Паччахьо, Ӏаьдало цунна йоагӀаш йола наказани дӀа а енна, иман дилийта деза цу сага, бӀеха саг ва из чӀоагӀа. Абул-Ӏизз аль-Ӏажамечун жоп да ер цу хаттара. ХӀана? فقد واظب هذه الطائفة جملة من مشايخ الإسلام. Е зикар деш цу тайпара, уж нашидаш еша а еш цу тайпара, пайхамаргара орц дехаш цу тайпара, зикар деш лаьттараш, е деррига дин дахьаш хьабаьхка болаш бола шайхул-исламаш болаш бола боккхий Ӏаламнах лелабаь болх ба ер. Масала, Ӏалламатул Макъдиси, дунен цӀи хеза волаш вола, вовзаш вола Ӏалам саг ва Ӏалламатул Макъдиси, вал Ӏалламат ал-Шурнублали яхаш волаш вола имам. وحضر مجالسهم أبو العز العجمي, вай къамаьл деш вар, са къамаьл дацар. Цу тайпара зикар де цу мажлисе хьаихабар хьона, йоах укхо, جهابذة حفاظ, эггара боккхагӀа болаш бола пайхамара къамаьл гулдеш болаш бола нах бий, хьафиз аьлари, нагахь Къуръан ховш яхаш йола цӀи яц шоана тахан латташ йола. Цох-м къари оал, ал-къари аьнна я цун цӀи. А ал-хьафиз аьлари, пайхамара къамаьла знаток ва из, эггара кӀезигагӀа 100 000 хьадис нагахь ховш волаш, пайхамара хьатӀакхаччалца хьабувца дай болаш бола, Даьла Элчан цӀерагӀа хьадоагӀаш мел долаш дола къамаьл дий, цу къамаьла знаток ва из, цунна арадаьнна, цунна ца ховш къамаьл цу юкъе доаца а доацаш латташ ва. Эггара боккхагӀа болаш бола уж хьуффазаш бий, уж зикар деш баьхкабар, йоах укхо. Уж мишта бар хой хьона, йоах укхо: دأبهم النقل عن الشريعة بأوثق حفاظ. ЦӀенача наькъацани, достоверно болча наькъацани шариӀатагахьара шоашта аят, хьадис хьа ца деча, Ӏамал еш боацаш хинна болаш бола уж хьафизаш, уж зикар деш баьхкабар, пайхамарагара шафаӀат дехаш. فلهذا, тӀаккха из мегаш да из, из ширк да аьннар мушрик ва, е зикар деш хьабоагӀаш бараш ахлу суннах болаш бола Ӏалам нах ба. Даьдий из дӀабахачар аьннадарий, цар кхы хьанна де деза из, йоах цо тӀаккха. Основани йий цар тӀаккха, аьннадар укхо. ТӀаккха укхо: فلهؤلاء الطائفة سند أي سند, Даьла возалло йоах цо, йоккхий основанеш Къуръана чу а, сунната чу а. وسلف أي سلف, дӀабахачар салафаш даьдарий из, дера даьдар, йоах укхо. Кхы а йоах укхо: وما يفعلونه ليس برقص إنما هو دوران. Ракъс мичад цар деш дар, да, ракъс дукха, да, халхавалара ма леладой, хьажал, ракъс аьлча шоана цо, йоах цо, из, да, лугӀати маӀан цунна хьатӀадоагӀандаь оалаш да из. ХьагӀайтта го боахаш, кхувсал-кхувсал шоай Даьла хьоахаш мара мича боахкаш, йоах цо. Ракъс мича оал цо фактически. Ладно, йоах укхо, وعلى التنزل. Ракъс да из яхаш дола жоп хьаийцар-кх вай. فالرقص الخالي عن التكسر والتثني لا حرمة فيه ما لم ينضم إليه محرم كآلة ومزمار واشتمل على تكسر وتثن. Из ракъс да Ӏа аьлча укхо, ШафиӀий мазхӀабагахь керттера дола жоп: ракъс е хьарам дац, е карахӀат дац, сага де лоӀам болаш дола хӀама ма дий, Ӏа цох дӀа а дена цхьа хьарам хӀама хьа ца тохе, цхьа музыкальный инструменташ Ӏа хьа ца тохе, цхьа юхасетташ Ӏа хӀамаш ца леладой. وقول يا سيدي أحمد أو يا شيخ فلان ليس من الإشراك, пайхамарагара орц дехар, овлияашкара орц дехар, шахӀидагара орц дехар, малейкагара орц дехар, из-м дац керастал, йоах укхо, вӀаштӀехьавехьа. لأن القصد التوسل والاستغاثة. Тавассул, истигӀаса. Пайхамарагара орц деха ма воаллий из, йоах цо. А Къуръан чу Дала деха ма аьннадий из. Иштта йоах укхо, цун жоп тӀера: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхера, Дала яхар де. Тавассул де, истигӀасат де, цу вушанга из де яхар, йоах Дала. Яъни аят доаладаьд. ТӀаккха йоах укхо: وقد سئل, е хаттар сога хьадалалехь дий, хьал ший жоп хьадалар Абул-Ӏизз ал-Ӏажамийчо. Цул тӀехьагӀа накъл дир цо цхьаькха Ӏалам саго денна долаш дола жоп. وقد سئل أستاذنا, тха молла волаш вола, علامة الإسلام, е деррига ислам тохкаш латташ волаш вола, воккха Ӏалам саг волаш вола, حامل لواء الشريعة الغراء على أحسن نظام, е шариӀата байракх кхы дикагӀа айе йиш йоацаш, е байракх лоаттадеш хьавоагӀаш вола шайх Мухьаммад аш-Шовбари вий, цунга хаьттадар из, тхьовра аз вийцар ва-кх из, ал-факъихӀ волаш, ал-усули волаш, ал-мухьаддис волаш, шафиӀийю заман волаш, шайху шафиӀийят фи дияри Миср волаш, эггара боккха болча Ӏаламнаха саг ва-кх из, 1069 году дӀакхалхавар из. Цунга хаьттадар из, йоах цо. عما يفعله السادة الخلوتية, дика ладувгӀалахь. Цу халватият тӀарикъатах болаш бола наха лелабеш бола болх хьалха мишта леладу цар из. من ذكر الله تعالى قائمين محلقين رافعي أصواتهم بقولهم هو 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 هو. ГӀалгӀай, нохчий мехка мара хьан хиннадац зикар яхар сецбувл-кх. Ер валлахӀи гӀалгӀай къамано иман диллалехь 200 шу хьалха хинна хӀама дий. Халватий тӀарикъата доаби, хьа а гӀайтий, чӀугги а, дӀа а удаш, кхувса а луш, هو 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 هو, АллахӀ, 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 АллахӀ яха дешаш повторять деш зикар ду цар. فهل لمن يعرف ذلك الاعتراض عليه ويدعي أنهم يمنعون من ذلك؟ Ӏалам сага бокъо йий царна инкарло е? Харц хӀама да цар яхар ала бокъо йий сага аьнна, иштта из хаттар хаьттадар хьона, йоах укхо Мухьаммад аш-Шовбаричунга, أجاب, цо аьлар, йоах, хьалха: بأن طريق السادة الخلوتية من أعظم الطرق العرفانية قصد سلوكها كثير من الأئمة الأعلام السادة القادة العظام. Дера из халватия тӀарикъат тӀеххьара динца хьадоагӀаш, Къуръанацеи суннатацеи бух Ӏобилла болаш, ахӀлу суннах болаш бола Ӏаламнах тхьовра денз чу боагӀаш, е дин дахьаш хьабоагӀаш бола алфукъахӀа, алмуфассирин, алусулийин, алмухьаддисин, цар хьужаре ма йий из. ХӀана аьлча вай даим оалаш ма дий, тасаввуф яхар дий, тӀарикъат яхар дий, укх бусалба дина кхоалагӀа дола дакъа да. Суфизм харцахьа я яхар ши часть мара нийсъяц укх бусалба дина, Даьла Элчано вайга хьаденна. Цхьа часть харцахьа хьийха хиннай вайна пайхамаро яха маӀан долаш, цун Дала дукха доахаде вай. Жибрила хьадисий ал-ихьсан яхаш долаш дола, Ӏилмул ахлакъ яхаш дола, аш-шамаил ал-мухьаммадийя яхаш дола, саллаллахӀу, дакъа да из. Цудухьа Къуръан суннатаца хьадоагӀаш деций из тӀарикъат, мичад вай из эзарза белгал ма даьдий, оаш белгалдалехь. Цудухьа из Къуръан суннатаца хьадоагӀаш дола тӀарикъата оагӀув я из, бусалба нах хьалкхебеш дола. Даьла хьоахавар суннат да, вӀашагӀкхетар суннат да, а укх тайпара Даьла хьоахаве яхар Даьла Элча ва. ТӀаккха йоах укхо, царга хӀама ала бокъо яц йоах укхо. وفي الحاوي الفتاوى لخاتمة الحفاظ والمحققين شيخ المحدثين العلامة جلال الدين السيوطي. Хьажал йоах укхо, хьалахь. Вай дӀадахача дарсагахь Ибн Хьажар вийцар-кх вай. Хьал Ибн Хьажар ал-ХӀайтами вай вувцалехь, цул хьалхагӀа Хьафиз Джалалуддин Суютий вийцавар-кх вай, Сираджуддин Булкъини вийцавар-кх вай, Бурхануддин ал-Анбаси вийцавар-кх вай. Цар къамаьл хьадоаладу Шовбаречо, ай йоах цо, Хатиматул Хьуффаз, эггара воккха волаш вола хьафиз волаш, эггара воккха волаш вола имам волаш, шайхул-ислам волаш вола Хьафиз Суютечунга из хаттар дӀа ма хаьттадарий йоах. ДӀахаьтта хаттар мишта хьажа хьо: في جماعة صوفية اجتمعوا في مجلس ذكر، ثم إن شخصا من الجماعة قام من المجلس ذاكرا فاستمر على ذلك، فهل لأحد زجره ومنعه؟ أجاب: لا إنكار عليه. Цунга хаьттадар йоах, дӀа тӀарикъата бохкаш цхьа нах ба, Даьла хьоахаве хьагӀовтташ. Хьа а гӀайтта, тӀаккха хьа а гӀайтте, царна юкъера цаӀ вале, шоаш бале, шоай шокъена хьагӀовтте, шокъена боацаш хьа а гӀайтта цар зикар дой, мегаш да из, мегаш дац из. Инкарло е бокъо яц цу метташка, мегаш да из, аьннадар цо. ТӀаккха Суютечо кхы а тӀатехадар хьона йоах цо: فقد سئل عن هذا السؤال شيخ الإسلام سراج الدين Булкъинечунга хаттар дӀахаьттадар. فأجاب بأنه لا إنكار عليه وليس لأحد منعه ويلزم المتعدي بذلك التعزير. Ӏа укх жайна чу Фатава шайхул-ислам Сираджуддин Булкъинечун да ераш, цун воӀо гулдаь да ераш, цун воӀ боккхагӀа болча Ӏаламуддин ал-Булкъини, Бадруддин ал-Булкъини яхаш бола боккхий Ӏаламнах ба-кх ШафиӀий мазхӀабах. Цо хьагулдаь долаш дола фатаваш да уж, подтверждать да ший дас яхаш долаш дола хӀама, цу чу хьаду цо из къамаьл. Царна инкарло е бокъо яц, царна инкарло е оттабаь саг човхаве веза, из саг, из мо саг ва. ТӀаккха йоах Суютечо: وسئل عنه العلامة برهان الدين الأبناسي. Бурхануддин ал-Абнаси яхаш чӀоагӀа воккха имам ва ШафиӀий мазхӀабагахь. الفقيه الأصولي الأديب оал цох. Из 801 году дӀакхалха ва. Сираджуддин Булкъини 805 году дӀакхалха ва. Хьафиз Суюти 911 году дӀакхалха ва. Цу кхаь имама къамаьл тешал доаладеш, Мухьаммад Шовбаречо йоах из, нийса хӀама да цар леладеш дар. Мухьаммад Шовбаречун жоп хьа а доаладеш, Абул-Ӏизз ал-Ӏажамечо йоах из, хьал иштта жоп деннад хьона цар аьнна, Мухьаммад ал-Халили ва из подтверждать деш вар. Зикар де мегаш да, цун бух а ба, цун основани, далилаш да, из салафаша леладаьд, из ШафиӀий мазхӀаба жоп да, боккхача хьафизаша, боккхача факъихӀаша, боккхача Ӏаламнаха из леладеш, боккхача овлияий никъ ба из. Царна инкарло еш вола саг мо саг ва, из саг соцаве веза, цар дер куфр да цо яхе, из саг кафир ва, цо иман дилла деза. Яъни иштта цар хьалуш долаш дола жопашта юкъера жоп да из. ТӀаккха йоах Суютечо, хьалха мишта йоах цо: وأجاب بذلك بعض أئمة الحنفية والمالكية. Кхы а Малик мазхӀаба болча Ӏаламнаха а, Хьанафи мазхӀаба болча Ӏаламнаха а мегаргда аьнна жоп деннадар хьона цунна, йоах Суютечо укхунна. Хьалха тӀаккха Суютечо фу йоах: وكيف ينكر الذاكر قائما والقيام ذاكرا وقد قال الله تعالى: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. وقالت عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يذكر في كل أحيانه. ТӀаккха йоах цо: Дала дукха вахаве хьо, са воша, йоах укхо. Хьа а гӀайтта, уда а удаш, кхувса а луш, зикар деш бохкаш болча наха мишта инкарло е воалл хьо, лакха вола Дала Къуръан чу цун карт теха а ца хилча, массадолча хьал тӀехьа Даьла хьоахаве аьнна Къуръан чу Дала аят хьа а дайтача, массадолча хьал тӀехьа Даьла хьехаш вар Даьла элча аьнна пайхамар хьадоагӀаш цӀена Бухаречун къамаьл хилча. وإن انضم إلى هذا القيام الرقص أو نحوه فلا إنكار عليهم. Делахь кхувса а луш, уда а удаш, тӀоараш а детташ, жаргӀа етташ, го а боахаш цар дой, дай, хьаний гӀулакх да цар царний? Дала лоӀам бенна хӀамашта юкъера хӀама ма дий из. Цу тайпара болх бан баьбий элчан асхьабаша пайхамара хьалхашка. Мича хана? لما قال له: أشبهت خلقي وخلقي. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, ЖаӀфар ибн Аби ТӀалиб, Зайд ибн Сабит, вай дийцад-кх из. Пайхамаро царна тешал даь, дӀаэтта ден пайхамара хьалхашка зикара ког хьакхар, Зайдо цун уллув дӀаэтта, ЖаӀфаро цун уллув дӀаэтта, Ӏаьло, пайхамаро царна мукӀарлургдар. Ер хьадис хьа ма доагӀий, кхы а дӀа маьждиге ахьбараш хьабаьхка хинна долаш дола хьадис хьа ма доагӀий аьнна, е кхо хьадис, е ши аят далил дохадаь йоах СуютӀечо. Ераш далилаш ма дий ца белха, мишта е воалл хьо из инкарло тӀаккха? ТӀаккха е Ӏаламнаха гӀолла хьанкхул аз е хьадисаш хьа, е отдельно вай хьадисаш хьадоаладаьчул тӀехьагӀа цо из маӀан хьалург ха ма хайнадий вайна? А Ӏамарке хьадоаладаь дац цу чу аьннадар сога цхьан саго, ай, дера доаладаьд-кх аьннадар аз, эзар шера хьабоагӀаш болаш бола диъ мазхӀаби Ӏаламнах, массане уж подряд хьа ца кхувле, цхьаццане хьа а кхувлаш, акхарна юкъера цхьацца хьадиса далилаш хьа а кхувлаш латташ да, эггара керттера долаш дола хьадис шиъ да, хӀанз вай хьадиса долаш дола, ЖаӀфаро зикар, Турпал Ӏаьло зикар даьд яхари, маьждиге ахьбараш зикар даьд яхари, дӀахо ӀодоагӀаш мел долаш дола къамаьлаш, уж хьачӀоагӀдеш латташ болаш бола бохамашта юкъера бохамаш да. ТӀаккха цудухьа шки йоах цо зикар деш массаволча заман чу хьа а баьхкаб. ТӀаккха цу зикара юкъе, цу тоабашта юкъе боккхий овлияаш хиннаб. Цар леладер хьарам да, из бидӀат да, из куфр да Ӏа оале, укх пайхамара къамаьла юкъе чувода хьо: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», йоах лакха вола Дала, аьнна, къудси хьадис да-кх сахьихь долаш хьадоагӀаш, овлияаш сона дукха безаш бола са гаргара нах ба шоана. Къуръан чу Дала хьайоах из: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Ва нах, дӀахалалаш, йоах, са овлияаш бий, пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа къаьстта сона дукха безаш бола са лаьш ба шоана. Аз дунен чухь царна доккхий дикаш даьд шоана, ахартен чухь дергда шоана. Царга хӀама аьнна сага аз меттадаь дац шоана. Царна зе даь, царна Ӏоттадаь волаш вола саг са моастагӀа ва шоана, аз тӀом дохьа баьб шоана. А цар хьийха а хьийха деш латташ дола зикара Ӏа моастагӀал дича, царна моастагӀал даь ма вий хьо, Далла дукха вагӀа вий хьо, хьа сомавала кхета, йоах, аьнна, иштта хьадоагӀаш дар Хьафиз СуютӀечун къамаьл подтверждать деш Мухьаммад Шовбаречо хьадувц. Мухьаммад Шовбаречун къамаьл подтверждать деш Абул-Ӏизз ал-Ӏажамечо хьадувц. Абул-Ӏизз ал-Ӏажамечун къамаьл подтверждать деш Мухьаммад ал-Халилечо хьадувц. ХӀана аьлча, цудухьа шки из зикар дар суннат долаш дола оагӀонашта юкъера оагӀув я, йоккха оагӀув я, бусалба сага бокъо яц цу хӀаман инкарло е. Лакха вола Дала е нийсача наькъах кхета, цунах теша товфикъ лолда вайна. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама хьоадар акхар укх юкъе чӀоагӀа, укх виъ имамо, укх пхи имамо хьал, Сираджуддин Булкъини, Бурхануддин ал-Анбаси, Хьафиз СуютӀи, Мухьаммад Шовбари, Абул-Ӏизз ал-Ӏажами, Мухьаммад ал-Халили. Цу ялх имама подтвердить дар, орц дехар пайхамарашкеи овлияашкареи суннат да, из куфр да аьннар кафир ва аьлар акхар укхун чу кхаъ. ДӀа вайна юкъе хьайна латташ йола цхьа тема яр из тӀехьарча заман чухь. Хьажал, ШафиӀий мазхӀаба эггара боккха болаш бола ялх имама жоп: зикараи орц дехараи из да шоана. АллахӀа товфикъ лолда вайна. АллахӀа, Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, хьабенача наькъа тӀа нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.